Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Songrongma mthoh rao ni kau no tui ye sisa sa ye khnari ni mchu phi ou. Ma mi hing khe, songrongma phuja pho bangma borsi boi borsi boi no khesa ye phai yagmo le chung nuh ou, ba songrongma panda pho no abo dei khe borsi boi borsi boi ruh ye no khesalai ye phai ou. Himba arpho mungha nai ye sisa khakchangmai yama ba naithao ya khe ye nuhmo. Abo mani kau no tui ye se tini nrao joto bai khe ye sisa sa ye khnalai ni mchu phi ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao video no naipai ye nrao ni janja ni choungmo comments khe naima choung di, abo ha sing khe ham nai. Khe video no naisouh ya mani khe ye comments ting tang khe ta khe di, video no skang paisouh ye nai di. Hing khe songrongma mthoh ni bsing yo je chung bangma no keha chini Bru ni mthoh ba, bo no pho chung khakchang yag nai no joto no. Are hing pho, brao ni je mthoh ni bsing yo, jeba jat poster de ong ha, akhe welcome poster je sunglaimo rao, aboro wo je kauthai soi yagmo rao no chung nai ye nai mi, bchi ye lamai naima kraohma khe ong ye thanng ou, ba pore ye lamai naima kraohma khe ong ye thanng ou. Khe abo rao khe tma mi hing khe, abo khe Kaubru bai soi yagmo ong yamo ni baoh panda wo, ba gbangma brouh rao nai ye pore maimo ong yamo ni baoh panda wo khe ye bari khe ye khaukchui ye tong ou, abo no bchi ye lamai nai. Tmajama soi tong yag ha, tmajama kau bai soi tong yag ha, bchi yag naima bari khe khaukchui ou gbangma brouh rao ni baoh panda wo. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang sa ni mchumo keha songrongma mthoh no saoh bau ya khe kau sa ni naimo pho ong ya, akhe brao no chá yamo ni kau sa nimo pho no ong ya. Are hing pho, keha Bru ongmo dei yo, chung joto Bru bsamo dei yo, abo chini mma ni kau soi yagmo no srai srai khe nai ye bchimai nai bai, nai ye nuhphlamai nai ni baoh panda wo khe ye, taohsa abo no snam ni de nang no, abo no sisa siri khouh ni hing ye, tini bo video snam se. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo poila wo nrao skang nai ye naigra di, je abo keha soi yagmo, poster thephai yagmo, nrao abo screen no nai nuh tong khna. Khe boro wo soi yagmo khe brekhe hing khe, boro Bangla bai soi tong yag ou, uaingsa kau bai. Hing khe boro soi yagmo khe, ang sisa nrao no pore khnari nai, je chade pore mai roi le ang pho rung phi ou. Bru Reang dopha ni 23tom Songrongma phuja wo phainai joto bromnang naruai rao no phai, sorry, yaphaih wo khakchangma tere phai kaham. Bru Songrongma mthoh. Mthoh pho se chasi ya, mthoh se ha. Khe nrao nai ye nai di. Bono English bai khe ye soi ha sing khe, bsa naithaoma khamo English kauthai bai khe ye bono soi ye chung bo je Roman script bai khe soi ye khra khe bono khe ha sing khe taohsa kaham khe bchimai kha. Soimo le hamphi ha, Bangla pho no soiphi sto. Arpho samchi sa le kaham khe ye nai ye, bthai peingmo jora pho soiphi khe ham kha mo. Poila se nrao nai nai ra di. Panda ktorma khe thing yo, poila Bru Reang dopha ni 23tom Songrongma. Bo naima zaga se Songrongma chaya mani Songroma ong thanng ha. Boro ching se mistake. Songrongma kroi tha, boro bthai kasouh ya tha mklai ou Bangla. Boro grong naima zaga se gro ong tha. Songrongma nai zaga se Songroma ong tha. Phuja wo phainai joto. Khakchangma ya naima zaga se khachangma ong nang phi tha nang kha. Mthoh ya nai zaga se mothoh ong nang phi tha nang kha. Hei, bo ni baoh panda wo, nai ye mchaya khe nuh bo ye tini bo video ma snam se, nrao chá ya pho ong nai kong di, arpho chá ya ong ya khosni skang wo, uaingsouh ye sisa, pore ye kama khe nai ye, bchi ye nai di, ang no hamya sa ya khosni skang wo. Asuh panda ktorma, Bru jati no tuisa ni, Bru dopha no tuisa ni ye mma ni kau no hamya ou hing ye saohthaih ye tongnai rao se, mthoh tui ye tongnai rao se, tini yo Kaubru chari ye soimai ya, Kaubru bthai kari ye soimai ya ong ye ta sing khe, nini jati le tma no nai ya sanai nrao no. Nrao ni mthoh no tma no sa naima tong. Bo se thaoh ya. Tre abo ni khui ye pho nrao no ang phnuh ye ri nai. Je poster, stage wo je poster thesamo, aro wo soi yagmo bthai rao pho nrao no phnuhpai ye ri nai, taoh wo sisa bo no tui ye kau salaigra na. Hing khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang sa ni mchumo le, je Songrongma mthoh ni houhgra tuiphang khe ong ye tongnai rao, nrao sisa uaingsouh ye kama khe snam snam di. Bari khe gothe ya, mchang ya khe nuh ou. Tma hing khe, Kaubru bai soi di, Roman script bai kaham khe soi di. Bo compulsory ya je bo Bangla bthai bai soi nai, abo compulsory ya. Bo le Bangladesh ya. Bo le India haktor se, plus Tripura hatheh se. Boro wo Bangla bai soi ya khe chuh ya ong tongnaima kroi, Bangla naislehmo ni kau ya. Chini kau Bru buktui kau bai soi ya, abo no kaham khe ye skang bchi ni nang ou. Buktui kau no chini Bru kauthai soi ye tong ya, buktui kau bai, buktui script bai. Abo no kaham khe soi ni nang ou. Nung keha soi ou Roman script bai, nung keha soi ou Devanagari script bai. Bodei khe brekhe ye literature wo thanng phai nai. Literature wo brekhe thanng phai mai nai. Abo bsing kauthai pho chá ya. Nai nai di khathoi ya khe ang kauphi de sa sa ya. Nai nai di kauthai de chá chá ya. Songrongma se chari soigra mai ya, songroma tha. Mistake, mistake hing phi pho mchang phi kam tre ja samung rao khe panda torthohmo phuja khelai thing se kauthai kari soi mai ya. Phuja le kaham no khe ou, nrao phuja khemo no hamyaimo ni kau ya. Nrao panda tuisamo no hamyaimo ni kau ya. Kaham kau se abo chung joto bakha no boro le keha pho Hindu, Christian, kma kma bo dormo chung salai tongma pho no kroi. Chini Bru jati ni, chini Bru dopha ni keha mthoh ong ha sing khe abo chung joto no khakchang ou, but je language, je kauthai soimo, bo no pho sisa mkoih toing di. Mkoih toing ha sing khe hamma nung ye ma choung ou. Stage sahka wo achouh ye broi sihkhla rao msamo nai thing yo, singer rchah ni krung rao rchahmo khna thing yo, pao thanng ha, mkla wo le tma jama bthai baihkhouh tong ha, chini songrongma tuiphang rao. Mkla wo tma jama baihkhouh tong ha si ya, tma jama kau bai soi te ha si ya. Stage wo chair wo srahha ma chouh khe, sihkhla msamo nuh khe, singer rao khnathaoma khe rchah khnari khe mutroi thanng tha, jang mma ni kau le tma chá tong ha si ya, tma kau bai phaing toing ha si ya. Bodei khe mon baoh panda wo, taoh wo tre keha phnuh phi nai nrao no, naiphi naigra di abo tre keha je stage wo poster thehmo, abo kauthai rao no nrao pore naigra di. Bangla kmai khe bethe Bangla kmai ya khe mpho mchimai ni ya kau soimo. Uaingsa kau kmai ya khe. Panda khe Bru ni, kau khe uaingsa ni. Bo ba bro ni phai. Bo de nini mma ni kau no tuisa nai. Bo bai de jati ni kau no tuisa nai, jati ni mma ni kau no bo bai de brom tui nai. Mung khe bo Bru songrongma mthoh, uaingsa khe bo, kau khe bo uaingsa. Soimo khe bo uaingsa. Bo bai de khakchang nai. Bo correction khe nai betha khe nang khna ye ma choung ou. Taoh saphi mi choungphi nai nrao ba bro. Ang le saphi ou, nai gothe ya khe sapho saphi ou, srai prai kau abo se. Nai mkoih thai ya khe sapho saphi nai no. Mami khe bo le aini mma ni kau se. Nini nouh ni mai nuh bai bokhouh phung ya bo le. Are mi nini sang chouh ni ya. Chung joto je mkoih nai nuh sa sing khe, bru sa sing khe, nai gothe ya khe joto se sa nai. Ang keha ya tre bo pho sa nai. Mklau simo nrao nai nuh no de poster thehmo kmai soi ti ya. Bru bsa rao lekha pora kroi, Bangla mai ya rao le mse mchi ja si ya, tma phuja khe tei ha, tma panda khe tei ha, Kaubru bai bo soi yag si ya khe koi brekhe se mchi nai ha la. Mara khe songrongma mthoh ni kau no mchi nai khe Bangla mai khaoh nai nang ou kau de abo, compulsory de abo bo sa khnari. Bangla mai ya khe songrongma mthoh ni kau se mchi si ya. Bo khe bo ye tini bo video snam se, nrao ba bro hamya choungmai ou, choungnai khe choung di. Ma phung ya, ang le gothe ya khe saphi nai, saphimo klái ya nangmo se man saphi bini. Nang buskang se phnuh tui yo khe saphimo bro ni phai nai, saphimo ya boi boima ni je nai ma bo no sam se. Nai gothe ya khe ma sa, nung pho ma sa nai, ang bo ma sa nai. Bodei bai no chini Kaubru no skru ye khui nai ba khe, taoh chi saphihlaimo kroi asing khe. Skang ching bahlaimo ham abo se. Samung chaya the khoni skang wo, skang ching bahlaimo asing khe ham. Khe abo ni baoh panda wo nai di. Choung ye nai mi English medium pore nai keha pho kroi nai ma chou songrongma mthoh tongnai rao. Songrongma mthoh ni tuiphang rao English bthai soi rung ya, Roman script bai soi rung ya mo ni baoh panda wo. Pap Bangla, abo Bangla pho kaham khe pho mai soi ya, bthai se kari soi mai ya. Brao ni mthoh mung songrongma so se, abo se bthai ka ya, tamo bsa lachima sa choungnai rao. Poster ktorma the tui thi yo. Kaubru chá si ya. Songrongma phuh ou, songrongma phuh ou. Bo se phai tha. Khakchangma. Khakchangma phuh ou. Khakchangma. Khakchangma de, khakchangma de. Majama. Ang Bru ongphi tongmo se confuse ong tha. Kauthai nai ye. Khe abo ni baoh panda wo joto no keha request khe mchu ou, sa saphimo dei pho no klái thanng nang na, nrao mchi rung ya se khe saphimo dei khe ma tong yag ou. Are mi joto uaingsouhmo khe ye je bo songrongma mthoh ni tuiphang ye tongnai rao pho ong thou, songrongma mthoh ma chouh ya Bru ong ha sing khe, sani mma ni kau no hamya ha sing khe, joto ni keha bo sathai tong ou, pocha tong ou, chung sanai nang ou. Je zaga wo nai ye gothe ya ma, je zaga wo nai ye khakchangmai ya ma, abo no chung sanai nang ou. Nungbu khorang tuisa ya, angbu khorang tuisa ya hing khe, je brekhe khe ya abo dei no tong ou. Abo ni baoh panda wo ma sa nai chung. ma salai nai bodei ma rao. Gothe ya nai. Bono pah ha Roman script bai khe soi khe bsa naithaoma wo nrao si si. YBA pho Roman script bai soi ou, akhe tre tre mthoh pho Roman script bai soi ou. Songrungma mthoh le tma mi English soi rung ya ou, tma mi Roman script soi rung ya ou. Abo ni baoh panda no English medium porinai kroi kho brao ni. Brao ni mthoh wo English medium porinai keha kroi kho, state house ni abo Bangla medium wo chouh chouh phnuhmo mi, uaingsa kau kha hahpai ye, Bangla kha hahpai ye, soimo khamo pho pah Bangla khe pai nai ha, ba khe Kaubru pao pai nai ha. Kaubru char sami ata ata pho houhgra thaoh nai le Kaubru mai ya. Kaubru sa le sa ou, arpho tingtang khe kau sa ou na khe. Abo loskor rao kau samo dei. Abo dei khe kau sapai tong. Man kau no skang naichom di. Panda le rang tong khe jephuh bo khe mai ou. Borsi ha ni panda keha khuilai nai le muha pho nang ya, rang tong khe rang thumlai khe mthoh rang khanglai khe kláima khe mai ou. But abo ni mkla wo nini mma ni kau, nini jati ni kau, kma ye tongmo, skru ye tong yagmo, abo no skang naisuh di. Bo ha sing khe se chung keha jati mo dei yo khakchangmai nai, bono thir ong ha, bono thir khe ha sing khe se. Khe abo ni baoh ye tre boro asuh kau gbang sa ya, nrao joto je bo video no kaham khe paisuh ri ye nai ye mchi ye tongnai rao, nrao janja ni choungmo comments khe di, akhe tre bo video no share khe ye, kaham khe share khe ye, Songrongma mthoh ni tuiphang ha thing yo bre khe souh ri ye ri di, bini khunju wo khnasao thou, bini mkoih bai nuhsao mai thou, basu se nrao thing yo request khe ou, tre mungha pho samchu ya, nrao ni comments kaukti ri di, akhe video share khe di, video share khe nai ta pho di, malai phinai nrao bai uchih tre keha video wo, bodei bodei video kta wo, tini bo panda le basu no nrao joto video no raisa monching, kathaoh yan jora nai tongmo bo panda nrao joto no khakchang.